Te icche mui Geneva-ttun hongor, Chakma pittimit je jagat theda sat, ar specially Hill Tracts-ot je Jummo-un agon, se jinissan olode mui jiyan hobar sang, amar ekkan good news age. Se good news-an olode ei je 58th session of the Human Rights Council age, sei session-or sejodi, most probably either resolution-or maddhome othoba Bangladesh government-or consent-or maddhome Bangladeshot ekkan manobadhikar office Jatisongho torobottun establish gora obo. Te amatte siyen ekkan nuo chapter, hittei Bangladeshore United Nations-ot protti bojor discuss gorana, ebong sidu je human rights situation age siyenire alochona guri dena amar pokke sombhob noi no. Te jehetu ikke ekkan situation, Hasina government collapse onar poredi arise oye, te ami ekkan opportunity pelong. Te mui iyot ekkan jinis hobar sim, 1990s-ot jekke bohut organization, bohut issue campaign gojjon, sekke East Timor, Tibet, aro West Papua, Chittagong Hill Tracts, Burma-r hodokkani jinis bohut popular elo, hintu sini bekkani subside oi jiyegoi. Te ikke jodi ekkan particular issue suddenly ei jebogoi ba icche, siyan olode Chittagong Hill Tracts through mane Bangladesh sorkaro ugure je ekkan action or siyanor maddhome. Te iyen ami Parbotto Chottogramor manuchunor odhikar rokkhatte ekkan birat historic opportunity. Te mui iyenot arekkan jinis hobar sim, ei je action an United Nations-ot or, iyottun dhuri Parbotto Chottogramor je Jummo jat agon ebong pittimit jidukkun Chakma agon, taratte ekkan nuo andolon suru or. To sei nuo andolonanot agedi jara agreement gojjon ba role play gojjon, tarar role almost sej oi gelogoi. Jonosonghoti Somiti tara andolon gojjon, Chittagong Hill Tracts Accord anyon, Accord-tan implement noi, kintu Parbotto Chottogramor ikke je nuo andolon suru or, se andolonan Jonosonghoti Somitir netritte no obo, hitte tara sorkaro loge agon ebong sorkaro loge thagotte ikko organization-e te sorkaror biruddhe odhikar pebatte fight guri no pare. Te mui ei hodan arekbar hom je overall situation age Parbotto Chottogramor manuchunor, specially Jummo unor ebong Chakma unor amatte bohut favorable. Mui ei je hodan holung Parbotto Chottogramor manuchunor odhikarotte je ekkan nuo situation arise or, international campaign je suru or, siyen je nuo andolon suru obo, siyen amattun ei jinissan monot raga puribo, geopolitical situation jiyan age, siyan amar favor-e age, ebong mui ei hodan hom, Parbotto Chottogramor je poristiti age, se poristiti deal gotte gele amattun professionally campaign gora puribo, leadership lagibo, farsightedness lagibo. Siyan ago dokke guri campaign gorle no obo. Mui iyot agong, mui ekkan United Nations-o bepare bujei dong. Jiyot mui hinamai ikke bhashon dongor, siyot olode manuchune ini protest goron di. Te iyot protest gorle actually hi hojone suniye no tan. Te se pore onde bidire. Te bidire gele statement. Te statement dile yo no bekkune hinamai statement di no pan. Usually ei jabot Parbotto Chottogramottun jara je statement ani diyechon, siyeni olode Working Group on Indigenous Populations elo, Permanent Forum on Indigenous Issues age, ba Expert Mechanism on Indigenous Issues age. Te siyeni je bhashon ani don, siyeni olode United Nations-or maddhome lowest body, actually most powerful body, jiyeni discussion oi, sibe olode Human Rights Council. Te Human Rights Council-ot statement ami dei, siyan jothesto noi. Ultimately Human Rights Council-ot tui jodi decision making-ot part and parcel oi nw paroj, tui jodi sidik guri campaign guri nw janoj, tui jodi idu permanent representative jara agon, tara tara jodi seriously nw non, ba to issue-an jodi tui highlight guri nw paroj, sale tui just any tourist-o dokke guri bere gele goi, ar siyan hono result nw age. Te mui ecchong duri, mui je hodan hobar sangor, siyan olode ekkan ekkan effective discussion oye, including resolution, meeting soler, Jatisonghor je officer un agon siun, jidukkun hinamai Inter Parliamentary Union age, Global Alliance Against National Human Rights Institutions age, plus je permanent representative un agon, even ei meeting anot ebar agedi ami hinamai ikko international organization o representative hoda hoye ei resolution an hodo guri ami forward guri paribo. Te ei dikke guri ham gotto gele mui mone goronge ami successful obong. Hi ojone mone no gottok, Parbotto Chottogramo manuchune Bangladeshor bidire thenei te andolon gurinei guri odhikar peban. jiyot manuchune protest guri no paron, jiyot hinamai manuchunore je hono muhutte army une attack guri paron, siyot honodin tara nije Bangladesh sorkarottun ba Bangladesh political party unottun hissu pedak noi. Tumi rije hobor po Jonosonghoti Somiti yo je andolonan gojje, tara jodi uholedi jene jodi thei no pattakkoi, sinittun jodi refugee no loge, tara jodi ei no pattak, tarar movement honodin successful no olun. Te senotte ikke amattun nuo andolon suru gora puribo ebong soler, ebong siyen ekkan decisive stage-ot ecche. Se decisive stage-ot mui ekkan hoda hom, ei je mispropaganda gotton, bile Jatisonghot gele protest gorle goi bile Pakistan-oi hi nang hoi ei dhoronor contact guribak, ISI agent, bile Facebook-ot ligibak. Monot ragebade olode sei je Jonosonghoti Somitir hoyekko je kormi agon, tara olode bankrupt oi jeyon doi, tarar hissu hobar nei, tara nije hi gotton tara hoi no patton. Te senotte sei mitte propaganda ani loi agon. Mui je jinissan hobar sang siyan olode Bharotor je policy an age, tumi se jinissan degor, change oye. Not only JSS-or manuj arrest gora heyon, ajkal tumi ei jinissano degor, nitto Chakma, Tripura, Marma, paro lagi sorkare verify gorer. Te se sorkare verify gurinei guri manuchunore dhorer. Hon manuchunore dhorer? Se manuchun dhorette olode sigun hono Jonosonghoti Somiti manuj hini. Te senotte Bharotor policy with respect to Jonosonghoti Somiti absolutely clear. Tarar biruddhe je allegation ani age, siyen ole Bharot sorkar ba je hono ekko sorkar chintito obo. Sorkare andolon support guribo, hintu sorkare jodi allegation pai di oi, ei dhoronor manuchune tara ei smuggling gotton, ei security te threat, oi security te threat, sorkare se manuchunore tar nijor sartotte honodin te jaga no dibo. Senotte as a matter of policy, Bharotot je tarar je track record age, siyen oi tarar sej oi jiyegoi. Mui iyot hobar no sang, tobu mui ei jinissan hom. Ikke onekei mone goron ebong tara bar bar hon, siyan olode Bharotot amar gora doro, tarar hono gora doro noi. Onekei mone goron tarar hinamai former hinamai General Secretary, je JSS-or Gautam Kumar Chakma Bharotot age ki te hono ekkan hinamai gorer, indi gorer, undi gorer, siyeni hissu no or. Mui just ekkan jinis hobar sangor, last-edi, se jinissan olode Parbotto Chottogramot je nuo andolon suru gorer, se mile puttri bodnam gorana, hingsa gore dena, bejabeji guri dena, sini bondo guri di. Andolonot jog dogi. Andolonot jog dibar agedi tumi nije assess gorle hobor peba. Ekkan jinis, se jinissan olode ami Bharotot jara andolon gorir, siyen Mizoramot odhikarotte ok, siyen Arunachalor odhikarotte ok, siyeni hono jara biswo Chakma unore rule guribatte aim ragiyon Jonosonghoti Somiti, tara no goron. Siyeni ami gojjede Arunachalor manuchun noi, ami gojjede Mizoramor manuchunottun. Siyen voter list-ottun habi dena ok ba medical education-or khetre ok, Arunachalot citizenship-or khetre ok, eviction-or khetre ok, ba ongoing eviction-or khetre ok, ami gojjede. Siyeni Jonosonghoti Somiti dokke organization-e honodin no goron. CHT Accord sign gojjo, fantastic. But ami ei jinissan hoi pari, CHT Accord emon stage-ot lungegoi je amar campaigning-or pore ikke foreign minister-ore tara CHT Monitoring Implementation Committee-r chairman banade baddo oyon. Te ami more effective than anybody else. Te senotte jara ago bekkun hinamoi andolonot jog dogi ebong Parbotto Chottogramot hono ekko dolor bobissot hono Bharot sorkarottun deinei dei Parbotto Chottogramot thenegoi ba Bharotot luge luge thenegi indi ekka undi ekka siyana gurinei thenei tei se somadan no obo. Space bekkunotte age. Judi jatiyo songram oide oi, odhikar songramotte oide oi, siyan Parbotto Chukti implementation-otte ok, Parbotto Chuktir baire odhikar pebatte ok, ba Bangladesh Constitution sidu area-t lagu guribatte ok, ba je United Nations-or office ebo siyanore use guribatte ok, ami judi Jummo jador baledi seide oi, egottor oi paribo. Te judi baledi no seide oi, te sale sidikke guri thebo. It doesn't mean amar unity nei. Mui se ei jinissan hobar sangor, jiune andolon gotton Parbotto Chottogramor next step beyond the CHT Accord, se bek manuchunottun egottor age. Judi egottor no thaide oi, siyan JSS, Sontu group-or. Hitte tara power-ot ebar agon ebong tara ebar no san. Te Tara no ele fine, ele most welcome, hintu andolon soli thebo. Mui ei jinissan hobar sem, international campaign guribatte amare onek jone support guribak. Mui mone gorong Hill Tracts-o manuchunor andolonor khetre nuo oddhyay shuru or, se nuo oddhyay Suhas Chakma, mor samne Sanjoy Chakma, bagiunore se sigon guro dokke guri gobine gobi no obo. Ekkan guri sinte guri so, jara ikke Bangladeshot jene je de agogoi, Agartalattun jene je ok, Tripurattun jene je ok, ba Mizoramottun jene je ok, 60 bojor, 70 bojor, 80 bojor boyosot tomar hi iyan somoy je jare jongole thenagoi, ja ortho somorthon bek biji bojai eni jiyot settle oi paribar siyogi ekkore, siyottun denedi ikke ekkan onischit jibon hador, siyan hono future noi. Jonosonghoti Somitir onek manye mone goron iyan transition period, te ei somoyan hade jebogoi, ei somoyan hade no jebogoi. Haron decision already gora oye, hone hon side-ot age, hon side-ot nei, se siddhantoan hinamai already oi jiyegoi, haron siyen degile pai. Te senotte mui once again hobor, se durbisoho jibon japon no guri, no guri. Ekhono porjonto andolonot ejo, andolonot jodi ei no parode oi, tumi hinamai andolonot jara guribar sadon sigunore disturb no gojjo. Ebong last-edi ekkan hoda hongor sangor. Hono Chakma, hono Jummor ei sahossan thana uchit noi je tumi Bharotot thenei Bharot sorkaror biruddhe, Bharotor interest-or biruddhe, Bharotor manuchunor biruddhe jene je Bharotot keyo jone hinamai survive guri pariba. Te icche mui ei hodan hobar sim, amar bepar loi neli not only Bharot sorkar, goda entire international community age. Ebong sei support-tan ami hokke degibo, jekke Jatisonghor office Dhakat establish obogi, jekke Bangladesh government-e tar je commitment-ani diye, siyen hinamai palon guribo. Te senotte ittun bej no homar, except ei hodan hom, last 30 years dhuri dhuri Jonosonghoti Somiti Bharotot bistar guribatte jene je Bharotor Chakmaunore bak gurine guri Suhas Chakmar biruddhe, Suhas Chakma loi je manuchune ham goron, siunor biruddhe andolon no gurinei Bharot sorkar loi hondokke guri somporko gori tuliba, international community loi hondokke guri somporko gori tuliba, Bharotor Chakmaun loi hondokke somporko gori tuliba, sei chestan gottak icche manuchune tomare si si gi gi no gollakkun. Te senotte Jonosonghoti Somitit jara ago, tumi bekkune hinamai more sino, bohut manjore mui sinong. Tumi hono hinamai duror manuj noi, goda Chakmaun pittimit jiyot thedak sat ek pile bador manuj. Ei je sigon sigon narrow jinissani age, seni bad do. Te bad dinedi jodi andolonot sohayok oneo guri parode oi, Jummo jat huji obo, proud obo, bekkunor role age. Kintu emon hono manuj nei jibe ekkore indispensable, sibe no ole no obo. Sidikke manuj do Jummo somajot nei. Te je jinissan lage, se jinissan olode ami bekkun ek ekko manjor indispensable, je jiyot age, se siyot role play guri paribo. Te senotte once again hongor, durbisoho jibon Bharotottun denedi je hamiyegoi, siyeni hinamoi no gojjo. Tumi dejot firi jei no pariba, ekka situation birabir ole tomar jaga hari lobak, tomare arrest guribak, tomare jailot thobak. Sei jibonan hono kammo noi. Bharotottun de de thana, se jinissano kammo noi. Je jinissan kammo, se jinissan olode history-t je jinissan or, se jinissan ei building-anot obar jar. Siyan olode Jatisonghor office, at least more je commitment don ebong je discussion-ot hudi utte, hille je mui jiyot question gojjong, jiyot Law Minister Asif Nazrul-e hoda hoye, siyan olode Bangladeshot Jatisonghor role play goreli, te siyot judi ami aro agor bulani guri de oi, sale ami sej obong. 97-ot accord oye, accord implementation no onar bul bana Bangladesh sorkaror noi. Ami do hobor pei Bangladesh sorkare no guribo de. Ami hobor pei onno hono government-e amare help no guribak. Hintu sobcheye boro bul gojjede olode ami. Ami hujje baje baje roiyei, te jar phole Ekhono porjonto ami bana hujiyar noi agi, ekottan hinamai hi hojone pressure no don. Ikke Jatisongho office ecche, ikke somoy ecche Chittagong Hill Tracts-ore upgrade guribar, ikke somoy ecche international community-re mobilize guribar, ikke somoy ecche ek ekkan deshore hina mobilize guribar. Te sei mistake-kan ami judi aro guri de oi, jiyan hinamai CHT ekottanor khetre gojjei, ikke je nuo sujokkan ejer, ei je 75 je hotte Mujibur Rahmanore gojjon, se poredi je ikke Awami League oust oye, je ekkan nuo situation arise oye, siyot judi hi hojone mone goron de oi, iyan transition period, ami iyan hade udi paribong, siyan absolutely wrong. Te senotte once again hongor, guri pelogoi, monani dangor goro, jog dogi, jog din wale bada no oyogi, history-r je wave-an soler, siyot ami bana flow-ano loge jette, ami decide no guri. Te senotte ami jehetu se flow-an decide no guri, ami hono deciding factor noi. Se deciding factor olakke India, China, Pakistan, United Nations. Te ami jodi thik thei de oi, ami odhikar pebong, ami jodi osubide thei de oi, ami hoyto ekka bada bigno obong, hintu mui ei hodan hobar sem, amar icchettun dhori nuo andolon suru or, ei session-ottun dhori nuo andolon suru obo, ebong se andolonor part of history olode Jonosonghoti Samiti. Tarar important role play gocchon. Hintu amatte Sontu Larmayo hono 84 boyosot bobissot noi. Chittagong Hill Tracts Accord jiyan sorkare implement no gorer, siyano hono bobissot noi. Bangladeshot jigun political party agon, tara hono amare odhikar no dibak, tara hono bobissot noi. Amar bobissot olonge ami ebong amare jodi international community-e support gore de oi, ami sekkete odhikar pebonge, on our own ami hissu pedong noi. Te senotte once again hongor, iyan hono harap sense no hongor, JSS is part of the history. Tarar hono role nei ar. Tarar jodi role thai de oi, siyan ekmatro sorkarore defend gorana, je jinissan tara guri etton. Te jehetu sorkarot agon, ei jabot pittimit hono jagat manuj sorkaro position-ot thenei sorkaro biruddhe fight guri no paron. Te tara jodi fight guribar san, sorkari pod sari suri ai tara etto. Te jehetu tara siyan guri no patton, te senotte tarar je andolonan age, siyan hono andolon noi, siyan olode just bana bajibar andolon, siyan aro hoyek din solibo. Kintu mui ei jinissan hom, ami very happy that emon ekkan somoyot jiyot Tibet is no any longer hinamai hi hobo international issue, siyot Chittagong Hill Tracts by sheer luck, by sheer chance, Bangladesh-o je political dispute-tan age, sei dispute-tanot pidit surinei suri ami international stage-ot lungegi. Te senotte we should be very happy. Hiyo jone ekka ukku indi maramari or, undi maramari or, siyen loi dejected noi. Siyeni no bujine gotton, hissu guribar nei. Mo request, tumi siyeni no bujo. Je andolonor hoda holung, je nuo situation-or hoda holung, please, siyot hinamai bekkune jogdan gorogi, including Jonosonghoti Samiti. Iyen honei oi mo hodani iyot thum gollung. Thank you.